yango mugari kandi turizera ko bari buze kubikorera sibyo. Appreciate. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday to you. Thank you. Bakiraho. Bo gira amagambo abirabi. So guys, umwifurize isabukuru nziza. Kandi afite n'ikintu ari buze kubwira cyangwa se ari buze gusaba abakunzi ba Lifetime TV n'abakunzi be. By the way, ndizera kamaje no kugira abakunzi benshi cyane. Nsigaye mbona ibintu n'iki ku ma live n'iki n'ibyo. Bo muraho neza abakobwa? Muraho neza. It's been a long time, my God. Does you want to see me? And I'm there. Yeah, tuzere kumeze neza natwe tumeze neza. Life is Gucci. Vibe, try a vibe. Hano hari urubebe rwavutse none rufite igijagara. Tingi. Yeah. Tingi. Ntari seriye ntago nari kubibabwirira. Tumeze wanene. Nibyo. Aba Sako bavanga mama drip cyane ko ndi buze kukugaruka uraza kugira umwanya wihariye Kumbe gukora vlog, you know, Lifetime drama. Nibyo. Nakazi kenshi. Akazi kenshi ubu amasomo arangiye. Nari ikintu cyari. Ntabwo dusubira mu kayi. Ntabwo n'amasomo. Oya Amasomo. Ntazi no gusoma igitabo. Nabize ikindi gishize waru cyumweru nahuriyemo n'agahinda. Aho. Iki cyumweru nahuriyemo n'agahinda. Aho. Aho. Ibintu bijyanye apana iby'ishuri nyine no kwiga. None se kutari kwinjira muri kutabyinjiramo neza kugira tu ago turi ubijyemo uyu munsi nakijijwe ntago ndoze. So guys, turi kigitima. Yako hari abantu bakomeretse umutima y'abantu. Oya tubwiza ukuri impamvu n'uburyo usigaye wari usigaye muvuga mu kuntu. Niko kare keze. Ngo wayisigaye wana postingaga muri iyi minsi ndi kwikunda cyane kurusha abandi kandi ubusanzwe hari umuntu nyene nakunda gusa nyine kuba umuntu akura nyine kandi agakora meze neza uretse datuma mvugishwa bakwitondeshe. Take time. Nshimye Imana kuba ameze neza kandi hari na benshi ubuzima bwabo bwarangiye ko nyine burarangiye banyura ubundi Imana niyo yawe. Uramubwiye ngo uri mu kiganiro kandi bari kuvuga ngo turaje ari kumbaza niba twaje niwe wari uhamagaye. Nanjye niwe wahamagaye. Umva nshimye Imana kandi igihe moment k'abazima urumva. Okay. So turumva uyu munsi ari umunsi wawe w'amavuko kandi biradushimishije nanansi kubivuga utarabyivugira. Ku mutima niyo yabarimba nabi cyane neza. Happy birthday to you. Thank you. Bakiraho. Enjoy your day. Akavuga ikinyarwanda da.